Iti damag ay ayam nikat ti Maharlika Pilipinas Basketball League iti Bacolod Mascara tinabatbati nga paset ti season kalpasan. Iti mapati nga game manipulation kontra ti Bulacan Cuyas. Tinasolaban nagsagrap iti 164 nga panakabak ti Bacolod ken saan nga nakapuntos iti Maudi nga 7 minutes and 48 seconds iti fourth quarter ay ayam. Dito nga nakaramid pa iti in mga turnovers. Sigon kini MPBL Commissioner Emer Oreta naingat nga insalakan ti ligay ti integridad ti Philippine Basketball ken dagos nagtignayda kontra ti aniyaman nga addang amang dadael iti talek dagiti fans team ken iti publiko. Inayon ti MPBL nga datin nga nabalaaga na iti Bacolod Mascara may naig karagiti muna nga insidente nga report iti opisina ti Commissioner. Ket deta iti damagayayam para iti Bombo News and Views. Siak ni Bombo Martius makabasa na this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!